mcheze Yesu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Ninakuatia ngai wako, ninakuatia tata. Siwanya wanasikia Kiswahili tumewapea nyinyi. Wakani tujipenda kidogo wa Kikuyu. Kidogo tu. Kidogo tu. Sinivo. Ohara omwadira ganagia. Tomo teteri moya. Negira konara moya. Ketega sono livia. Negira konara moya. Ketega sono livia. Ohara omwadira ganagia. Tomo teteri moya. Negira konara moya. Ketega sono livia.
mekirite magoti tutagitikira kuiga giko ithi na kuiga igoti ithi tugoce turitikia ni turagoca tuona andu maiga magoti ithi furana thi ikoi ithi riu ni kurariga riua ni riaru kwina rugari Mwathani arogocwo. Amen. Itwatuika ni hindi twambiriria kugoca. Riu koguo mutikanoge rekei turutire Mwathani wira. Rekei tugoce Ngai ni tondu we ndangihota kwigoca. Githe tiguo? Ini tugoce Mwathani. Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania. We munana we munana we munana we wa magegania. We munana we munana we munana we wa magegania. We kehoti we kehoti we wa magegania. We kehoti we kehoti we wa magegania. Wambarario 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 we wa magegania. Wambarario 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 we wa magegania. Wambarario wambarario Ngai
Jesu rohe. Aini ali othe meguku mwene Pastor Beatrice uguo na no nyende aini aitu twambe tumahurire rwi praise and worship magithie kunyua tumae ni tukumeta ringi mahurire iruhi thini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ndenda gukwira haria hagiriire geithia ria muriganitie nake mwira wi haria hagiriire mwira tiga gikoro tiga rumena yani njira uguo werwo mwire uguo njira uguo werwo na utige kundora uru. Amen. Haya mugeithie ringi mwire wi haria hagiriire. Riu ndenda kuona high five mura na ndenda kuona mundu ndukuri andu metagirira tu maundu mekike ona ni ukura na high five mwire wi haria hagiriire. Amen. Hallelujah. Grace Kaya ke hallelujah. Hallelujah. No nyende gugutigira andiko moja Jehova Ngai niwe muriithi wakwa ndi kindu ingikiaga. Amen. Urukite hau Daudi oigire atumaga njara cienine iria iri nyaki nduru andeithagia ngurumo-ini cia maĩ maria mena uhuruko. Ni kuriukia ariukagia ngoro yakwa akandongoria na njira cia uthingu ni undu wa ritwa riake. Ona ingikorwo ndirahungurira mukuru wendu mataga gikuo ndire gwati ingitigira ni gukorwo twi hamwe nawe. Thiari waku na muthegi nicio igutuma makuke. Ni unjariire metha o haria ndi o thiini wa thu ciakwa ni unjitiririe maguta mutwe gikombe giakwa nakio ni kiembemba-ini. Matuko mothe ma muoyo wakwa wega na utugi itire hingo itarumanagira nanie na ngutura nyumba-ini ya Jehova matuko matare na muthia. Hurira mwathani Jesu ruhi thiini wa ritwa ria Jesu na wandire uge ngutura nyumba-ini ya Ngai matuko matare na muthia. Niwajetirie Grace Israel usikatwe. Waibaji tafadhali mkunywe maji haraka, na ikiwa tuko na wasanii na ukitaka kuimba wimbo moja haraka ile fupi kabisa tumshangilie huyu dada Grace Israel. Tumpigie makofi. Lakini tumuhuria mama, lakini tumuhuria roho wega. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Sema hallelujah. Tarugama hallelujah. Mundu wothe ni arugama hallelujah. Mundu wothe ni arugama hallelujah. Kinyama ciari aitu akoro aitu. Amen. Hallelujah. Aguoko gwaku na iguru guo. Hallelujah. Ugamwathani Ngai ri mbere yaku na muthenya wa umuthi ndahoya unjikire undu munene ngutura ndirikanaga ndikuma haha uguo ndaingira kwi Ngai matu-ini atuire muoyo na gutura ari Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hurira Jesu roho na uikare thi. Amen. Tupatie hiyo wimbo wa Grace Israel mara moja katika jina la Yesu.
situsianyamalireko oya nekisiana situsianyamalireko aya aiwadanieri maigania merudi nowe kayole tena keo mode akehika merudi tono gemeha honi keina merira kai wadanieri aya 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 totige tomo kaine aya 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 atile kajaide tomo kaine mado atile kajaide tomo kaine mado aya moko uga ukatumuthathaiye mwathani witũ amen haleluya. Bwana asifiwe. Tunapoendelea ningetaka kumwalika Peter Irongo. Peter Irongo ako wapi? Wimbo ile fupi sana kabisa. Peter Irongo hayuko. Florence Maina. Florence Maina haraka. Florence Maina ile fupi kabisa. Tumpigie makofi Florence Maina anapoingia, makofi mazuri. Amen. Karibu sana Florence. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wetu atukuzwe. Naitwa Florence Maina, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa YouTube naitwa Florence Maina. Ningetaka kuimba wimbo mmoja. Dale que ahí tú te
ndamuthaitha rekei tũtuke mũndũ mwega tũtikahane tarĩ